ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم القيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Tiang hormati segenap pengurus masjid, para alim ulama, para asatidz ustadzat, inaq tiang selaku jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita diberikan nikmat oleh Allah Ta'ala bersama-sama hadir di majelis yang sangat mulia. Hadir di majelis taklim no hebat, lebih bagus daripada tesembahyang sunat 1000 rakaat. Hadir di majelis taklim hari ini lebih bagus daripada tesolat sunat 1000 rakaat. Bahasa Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kumbe nampo nangeno Bapak Ibu tiang. Amun sembahyang 1000 rakaat, baru teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala amun tetu-tetu khusyuk. Si mauq pahala sai, mesaq si sembahyang doang mauq pahala. Laguq amun ngaji no jaq, dengan si bedenger mauq, si hadir majelis mauq, si ngamalang mauq, si manto mauq, si nyampeang mauq, lueq dengan si mauq. Maka pahalanya lebih hebat daripada hadir, daripada tesolat 1000 rakaat. Nah, kan Bapak Ibu, Masya Allah, Alhamdulillah, beleq syukur ta. Ini rezeki yang sangat luar biasa. Jadi rezeki no ndaq teparan Soekarno Hatta dan jadi rezeki. Kepeng apa nantiang? Ngendina kepeng dia rezeki, ndeq. Ini rezeki beleq endah nih. Makanya, insya Allah malam hari ini kita baca ngumbe pentingna siaran ilmu agan tetaoq beleq muq dengan pahala si nuntut ilmu. Insya Allah kalau ini terbaca Bapak Ibu. Nah kan, mudah-mudahan apa si gawe tene tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ita selapuq ta si hadir, si berniat hadir araq uzur, si nangerang leq bale menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan selapuq ta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq tiang, jamaah pengajian Masjid Besar Al-Muttaqin Suralaga, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tebaca kelem ini, apa ino Kitabul Ilmi, Fadlul Ilmi wat Ta'limi. Keutamaan ilmu kance keutamaan dengan nuntut ilmu. Keutamaan dengan bedeang ilmu, kance keutamaan dengan nuntut ilmu. Si pertama badaq ni tele-tele surah Toha ayat 114. Allah Ta'ala berfirman apa ngana? قال الله تعالى لنبيه وقل رب زدني علما، وأمره بطلب الزيادة من العلم إذ هو أشرف الخصال وأرفع الخلال. Wadah itu tene bahwa leq dalam Al-Quran baginda Nabi tesuruq, teperintahang siq Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, قل رب زدني علما." Muhammad, endeng leq Allah Ta'ala, endeng leq aku, ngana Allah Ta'ala, agar ngumbe, "رب زدني علما." Agar tambahang pelungguh ilmu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ite ape endeng te? Tambah ilmu apa tambah kepeng? Ya Allah, tambah tanahku dan lueq, ya Allah. Mun ite je nah. Ite je, "Ya Allah, kepengku tambah, ya Allah, mobilku nan lueq." Mun ite. Padahal Allah Ta'ala perintah apa? "Eh Muhammad, nabingku," ngana Allah Ta'ala, "ilmune endeng." Agar ngumbe, ya, nang kali bawa jelasan ite. Kumbe napa nana Bapak Ibu? Kurang-kurang pentingna, kurang-kurang hebatna siaran ilmu, ndeqne mungkin gen suruq baginda Nabi bedoa gen tambahang ilmu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebayangin Bapak Ibu, mohon maaf, araq kadang dengan bedeang harte lueq, luar biasa. Jabatan tinggi, hebat. Bangsawan, luar biasa. Laguq, ngene, amun barengin jabatan sino kance ilmu, maka insya Allah hebat jari dengan jabatan tinggi, dait tekangen siq dengan lueq. Mun barengin siq ilmu. Mun araq dengan bedeang rizki, barenginne siq ilmu, tanaq ini siq lueq ini, insya Allah tanaqne ndeqne gen bueq-bueq, laguqne terus nambah. Bedeang dengan misalne lah atas sebutanne, misalne ya, apa ke bahasa teno, ya bangsawan. Barenginne siq ilmu kebangsawananne, selekene lueq dengan demenang, ya. Selekene hormatin siq dengan. Laguq amun kepeng tanaq dang lueq, ri ilmu ndeq bedoe, suwe-suwe bueq tanaq ini, jualne, kumbekne, upaq, tadi te bedeang ilmu. Oh, mano masih araq dengan bedeang jabatan. Mun ndeqne bedoe ilmu, papahne bedeang jabatan, nah, nggih, ngenening dengan. Aku turun lengan jabatan, ndeqku ngenening dengan. Kenapa? Nggak ada ilmu. Laguq mun deang dengan berilmu jaq, nah, insya Allah, nah, bedoe jabatan, no, punya ilmu, dilihat, dihormatin sama orang. Turun ye lengan jabatan, nah, tetep dihormatin sama orang. Kenapa? Yang dilihat bukan jabatan itu, tetapi neh ilmunya yang dilihat. Nah, nah. Ngeno endah dengan munne dakaq apapun aran bangsawan. Laguq mun ndeqne bedeang ilmu jaq Bapak Ibu tiang, ndeqne araq ape-ape. Maka ne badaq ite. Nah, ya ampun, nah, coba amun te bedoe kan araq doa selamet ke senegara ini, no? اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق. Nah, endeng te papane ilmu jaq ziyadah, tambahan. Papane rizki jaq ne barokah, agene keberkahin rizkinte. Kumbekne ngamalang ne, وقل رب زدني علما. Nah, angkane Bapak Ibu, ke ite si jari dengan toaq, iye wah ne nuntut ilmunte. Ne ngaji. Bijajarinte, serah endah ie lalo besekolah. Serah ie lalo ngaji. Kadang araq dengan toaq ngene kate lalo anakne, "Aku bene ku tamat sekolah, mangan aku," ngene. Mun sekedar mangan jari ukurante, manuk bebek pun ndeq sekolah mangan ie. Loean dah anake manuk bebek ini. Coba sekali nganak pire anake bebek ini? Lime. Ide sekali nganak pire? Ai. Anak manuk bebek sekali netes kan 10. Aku tawakal tegel tetep idup anake. Kok kalah ite no? Artine ape, Bapak Ibu? Ke, ite mungkin ndeq tebau sekolah tinggi-tinggi, anak jarinte serah ibe sekolah. Ndaq ite lemah-lemahang anak jarinte. Kadang araq dengan, mun merariq je sanggup ie biayaq anakne sekian jute. Lah, papane sekolah je mikir ie mbe lengan biayene jemaah. Ngeno araq kadang dengan. Nah, Bapak Ibu, nih kita nih Allah Ta'ala merintahkan baginda Rasul, ke tuntut ape aranne ngendeng leq aku ngene supaya saya tambahkan ilmu. Kumbeqne Bapak Ibu tiang, mun wah bedeang ilmu dengan insyaallah. Si lain no ngelongin, si lain lagi no nurutang. Laguq mun ndeqne bedeang ilmu dengan, lah, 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 selapuqne gen susah, Bapak Ibu. Ibu-ibu, side mongkaq bedeang ndeq ilmu ape ndeq? Pasti de bedoe ilmu mongkaq. Ini barune ilmu mongkaq. Amun ngantes, ngantes bahasa tene? Oh, mun, oh, ngentes, bahasa toya ngentes. Mun ngetes sisi pelungguh ibu-ibu tiang, dakaq nerarit jangan turung je mai. Laguq lah mun mai ape nasi aja ne, dakaq beberuq-beruq terong, le berumbu ite. Kenapa? Ilmu mongkaq no udah punya. Apalagi ilmu-ilmu si lain, Bapak Ibu tiang, ilmu agama lah, masya Allah, terlebih kan. Ilmu-ilmu si umum lah luar biasa. Ilmu si bilang jelo, nah hebat, harus tebedoe. Makanya ilmu yang kita tuntut itu ya udah itu. Kata para ulama, "Afdalul ilmi ilmul hali wa afdalul amali hifdzul hal." Ilmu si wajib tetuntut ino, ilmu si butuhan de si nengke. Dengan araq, dengan gen lalo haji, ilmu tentang haji harus ne taoq. Araq dengan lalo haji, lalo umroh. Nah, kumbeqne aran je si aran haji umroh no, ndeqne tandene haji dengan mabrur, dengan si paling lueq fotone leq deket Ka'bah, ndeq. Paran dino aran haji mabrur? Ndeq. Ndeq aran umroh mabrur, si paling bagus fotone leq deket makam Nabi, ndeq. Laguq umroh mabrur, haji mabrur, amun uleq semakin bagus, ya. Laeq jene pelit tetutuq balung, uleq-uleq alhamdulillah begang, mudaqne di batur. Nah, ini aran haji mabrur. Laeq jene leq bale doang pun sembahyang, anu kejuli uleq isin masjid dia. Ah, no haji mabrur, no. Melengan teno haji mabrur, siapang ye lengan sebelum teleka. Ape tesiapang? Ilmune. Mun ite taoq ilmu de mengangaq-ngangaq, epe tono. Nah, si aran haji umroh doang begaq Allah dengan apalagi haji malik. Nah, makanya harus punya ilmunya. Nah, terus ilmu si bilang jelo, bisu mene, bisu anangai. Nah, no harus tetaoq, nah, no. Solat te, biang pun tetakbir, bacaan to pas ke pendi, si ngono-ngono harus tetaoq. Dengan si berdagang, harus ne taoq ilmu dagang endah. Nah, si berdagang-dagang ini harus taoq ilmu dagang. Paran de dagang no untung rugi doang, ndeq. Leq dagang ini endah araq surga, araq neraka. Enggak macam-macam angka. Sehingga harus tetaoq ilmune. Iya ampun, nah. Iya ampun bahasa enten nuntut ilmu no ngaji. Kan ngaji. Mun bahasa para ulama, kumbe napa sering suruh ita ngaji si para ulama ta ngaji agan tejari dengan si beraji. Saudara beraji? Berharga. Gen jari dengan si mahal. Lembe leq hadapan Allah ataupun leq hadapan manusia, Bapak Ibu tiang. Nah, kaya pun suruh asyraful khisal wa arfa'ul khilal. Ilmu si ngangkat derajat dengan miaq dengan jadi mulia, pengen diniat oleh siapapun, punya ilmu. No, maka masya Allah. Nih, syukur ita leq kelem sini diizinkan kita oleh Allah Ta'ala tu bareng-bareng kah agan temu ilmu maraq niki Bapak Ibu tiang. Nah, ina matiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya, leq kitab Al-Manhajus Sawi. Araq pernah Nabi Sulaiman. Dijelaskan di sini, qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda an wa rada arda. Khuyyira Sulaimanu alaihi salam bainal ilmi wal mali wal mulk, fakhtaral ilma fa'atahu Allahul mala wal mulka. Nabi Sulaiman wah tebeng pilihan siq Allah Ta'ala. Sulaiman, ngene, mbe pepilih? Ilmu, harta, atau tahta? Kire-kire mun epe mbe pepilih? Tanah, kepeng, sekolah. Mbe pepilih, Bapak-bapak? Pecatan kepeng selebuq muq tembeli, ya kan? Ruen. Nah, pecatan itu tanah, abe, karena tanah ini nih, wah trik aja sedikit, tek doang aja nang terus wanita. Iya kan, apalagi deket turung, la ilaha illallah. Depan kita. Ya, ini dijelasin. Nabi Sulaiman pernah diberikan pilihan, "Sulaiman, engkau memilih apa? Harta, ilmu, atau tahta?" Nabi Sulaiman tanpa bingung, tanpa ragu, "Fakhtaral ilma fa'atahu Allahul mala wal mulka." Nabi Sulaiman dia ora lagu, "Ya Allah, saya milih ilmu, ya Allah." Oh, ilmu kupilih, ya Allah. Ilmu kupilih, ngene. Ah, tentu ternyata, Bapak Ibu, setelah nemilen ilmu si Nabi Sulaiman, bengna Nabi Sulaiman ndeq naraq si paling sugi waktu ino kecuali Nabi Sulaiman si paling sugi. Ndeq naraq si paling hebat kerajaan waktu ino kecuali Nabi Sulaiman paling tinggi, paling hebat kerajaan waktu sino. Kumbeqna, karena ye milen ilmu. Coba amun milen tahta kerajaan, belum tentu ne jari dengan sugih. Mohon maaf, saan ngonte kita kan, sinengke doang leq zaman tene. Ternyata dengan si paling sugih no leq dunia ne, ndeq ne si jari pemimpin, ndeq. Ndeq ne para presiden paling sugih, ndeq. Laguq tao pelungguh yang paling sugih? No, dengan-dengan si bisnismen, bisnismen no paling sugih. Ndeq ne presiden. Ndeq. Bung apa, pengusaha-pengusaha no, iya si jari-jari dengan sugih no. Ternyata, kenapa? Ah, itu bukti. Ketika Allah berikan orang jabatan, belum tentu dia jadi dengan paling sugih. Ngano endah, ketika ne sadeq dengan jari paling sugih, ye ke jari raja, ye ke jari pemimpin, belum tentu. Lueq jari dengan sugih, ndeq ne mele laguq jari pejabat endah. Ndeq ne kawe ngeno diriqne mungkin. Wallahu a'lam. Tapi masya Allah, ketika Allah memberikan ilmu kepada Nabi Sulaiman, ia jadi dengan paling sugih, ia jadi dengan paling atas, no, pimpinan teratas tertinggi, masya Allah. Kira-kira ibu-ibu, bapak, seandainya anak de lalo, lalo, uleq ye, jauq ye kepeng atau ilmu, mbe pilihan de? Kepeng atau ilmu? Terang kepeng leq otak. Lah, kan mulai anak kaju ang itu yang menita aja nak. Jadi laeq no, nah, Imam Syafi'i. Dulu pernah Imam Syafi'i pergi ke Baghdad. Ya, kurang lebih Irak lah sekitaran. Pergi ke Baghdad nuntut ilmu. Jari kenoq ni si ine, nah, lalo toh Baghdad toh nuntut ilmu, nah. Jadi Imam Syafi'i lahir di Palestina, beleq leq Mekah, nuntut ilmu leq Mekah, selesai leq Mekah, lalo tipaq Madinah, guru beleq Imam Malik. Setelah dari Imam Malik pergi ke Baghdad mencari Imam Hanafi. Setelah ke Imam Hanafi di Baghdad, lalo anding Mesir, metaq aran Laits bin Sa'ad aran. Dan wafat di Mesir. Makamnya tuh leq Mesir Imam Syafi'i. Setelah itu ternyata Imam Syafi'i lalo bilin dengan toaq. Setelah nang ule-ule, ah, dia nama ule. Setelah itu ibunda Imam Syafi'i berada di kota Mekah. Di Mekah tuh ane inan. Setelah itu dakuan araq murid-murid Imam Syafi'i pergi haji waktu itu. Ketika murid Imam Syafi'i pergi haji, Apa angkat muridna? Qala Muhammad ibni Idris Asy-Syafi'i. Qala Muhammad ibni Idris Asy-Syafi'i, ngana. Bebeketoan dengan toaqne. Weh, pada ilmu Syekh, ngana. Sai Muhammad bin Idris Syafi'i no. Apa ngana? Oh, itu guru kami yang ada di sana, di kota Baghdad. Apa ngana dengan toaq nine ni terus, oh, badaq ya, aku ne inana. No Imam Syafi'i no anakku no. Sampaikan salam saya ke, suruh dia uleq neke, kangen aku beng ke uleq anakku. Betul, ternyata masya Allah. Uleq haji ngana sampai Baghdad, disampaikan salam itu oleh murid-murid Imam Syafi'i. Sampeang salam ibunda. Setelah tesampeang, masya Allah, geger. Kesiaran dengan uleq, dengan nuntut ilmu nu pasti tegeger. Uleq ide misalne lengan Malaysia, de geger, oh, ide kan ndeq juk apa. Culuk kita kan bodet kance keluarga. Kangen tuh luar biasa. Ya, luar biasa. Setelah itu, masya Allah, tabarakallah, murid-murid Imam Syafi'i, araq saq nyadeq Imam Syafi'i unta, araq nyadeq emas, araq nyadeq lah, macem beng Imam Syafi'i. Ketika dikasih Imam Syafi'i, ternyata sadeq ni Imam Syafi'i, ternyata dibawa itu pulang sama Imam Syafi'i. Sampai perbatasan. Nah, jadi dengan lain ino mun sampai perbatasan, rapet sampai bale, ino dopaan dengan dulu diutus. Suruqne dengan bebadaq ke, nih tamun te araq sendaq datang supaya tuan rumah siap-siap. Ya udah, diutus murid Imam Syafi'i pergi untuk badaq ibunda Imam Syafi'i bahwa nih anakne Imam Syafi'i wah rapet nagen sampai tiba bale. Setelah assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, mun neke kan gampang. Mun neke aja, "Halo, mbe pe, lepil." Oh, langsung lekaq berari kan. Neke lain raras kenoan, lain araq HP apa. Nah, jadi setelah itu betul. Nah, ditanya, "Siapa?" "Saya." Nah, "Saya siapa?" "Saya murid Imam Syafi'i." Nah, jadi mun araq dengan nelpon atau rontok bale te, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sai ne?" Kena, "Aku." "Aku sai?" "Aku." Wah, ndaq aku, aku dah. Selapuq dengan aran aku. Aku sebut aran te. Ini jaq aku masa ndeq tandaq perlu te bedait kena. Lueq dengan barang te bedait. Sebut aran te siq te, no adep te, mun te nelpon atau rontok bale. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sai no?" "Ite." "Mana?" "Ite sai?" "Ite wah." "Ndaq ngene ite wah." Sebut aran te. Makanya murid Imam Syafi'i bilang apa? "Saya muridnya Imam Syafi'i." "Oh ya, ada apa?" Dibukain. Nah, setelah nambah ada, "Alhamdulillah, mau guru kami Imam Syafi'i sudah sampai di pertengahan jalan, sekarang semendaq sampai di bale." Ya udah, ibunda beliau nanya, "Apa juangna ku siq anakku Syafi'i sampai bale?" Wih, dengan bangganya murid Imam Syafi'i apa ngana? Masya Allah, lueq juang ni de bijan dengan. Jauq ie unta, mare lueq apa jauq ngana? Kepeng emas, lueq ngana. Terus, pokokan harta ini lueq jauqna. Sampai murid-murid Imam Syafi'i ngebawa harta itu. Apa ngana ibunda Imam Syafi'i? Suruh ie tulak Imam Syafi'i ngana. Suruh ie tulak. Nah, kan bingung gitu. Suruh ie tulak. Kenapa? Aku no nyuruh anakku Syafi'i no laeq suruh ku ie nelalo nuntut ilmu, ndeq nelalo meteang ku kepeng. No, basen ibunda Imam Syafi'i. Kira-kira kebalikanne terus neke. Apa juang aku anakku? Alhamdulillah, mobil telu juga. Kepeng setas jauq dengan. Apa bahasane? Kan sekediq lalo, nampuq, yang kawayan, mun ite aja kan. Laguq ibunda Imam Syafi'i aja. Lah, suruh ie tulak anakku Imam Syafi'i. Kumbeqne, laeq suruh ie ning Baghdad, neke to nuntut ilmu, ndeq nagin metang aku harta. Betul, toq ada Bapak Ibu. Ternyata, apa bahasa Imam Syafi'i kah? Murid kena sedekahang selapuq harta-harta ini. Tentu sedekahang leq sidi-sidi langan ini. Sampai bale enggaq-enggaqne kitab sekeq pungguq ni Imam Syafi'i keinaq ni meletang deng. Ini nang ngajarang ite, Bapak Ibu, ibunda Imam Syafi'i nembadaq ite ne. Apa nembadaq ite? Mun toah bedoe ilmu, kepeng, insyaallah, ndeqne sekat lalo. Apa pelungguh pete, ndeqne gen sekat lalo, mun toah badeang. Ngeno pesan Imam Syafi'i, kisah Imam Syafi'i kepada itu. Makanya ini juga memberitahukan kita, ngeno guna ibunda Imam Syafi'i ngajar anakne bahwa ke ilmu no bepete. Ilmu apa itu? Ilmu apa itu? Nah, no pesan, no. Masya Allah wa tabarakallah. Nah, kemudian berikutnya, leq sopoq riwayat. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه مر بسوق المدينة فوقف عليها فقال: يا أهل السوق، ما أعجزكم؟ قالوا: وما ذاك يا أبا هريرة؟ قال: ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقسم وأنتم هاهنا، ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه؟ Sopoq waktu Abu Hurairah lalo tipaq peken, tipaq peken Madinah. Cerite geh lalo tipaq peken Madinah, aran seran peken ini kan dengan berbelanja, dengan tawar-menawar, dengan nyumpaq nyenaq, bebeli peken kan macem. Nah, setelah ini, hei, ngeno base toyene, idung mbe ni. Ite belanja, ite ngene. Apa ngeno Abu Hurairah? Nepe taoq ke dengan repot bagi warisan Nabi leq masjid, ente jaq belanja-belanja gawe meq tini, ngeno base toyene. Wah, lalo bingung dengan base tetu ke. Dengan bagi warisan ke Abu Hurairah, begian ngeno base toyene. Hau, bagi warisan. Mbe, leq masjid. Oh, dengan bagi warisan leq masjid. Kan leq otak te mun dengan bagi warisan, terang leq otak te, bagi tanah, bagi kepeng, bagi mobil, bagi bale, macem kan. Otak te warisan, no. Nah, apa ngeno? ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه؟ قالوا: وأين هو؟ قال: في المسجد. فخرجوا سراعا ووقف أبو هريرة لهم حتى رجعوا. Setelah itu bener, ndeq dembet bagian deke pade itu. Dengan bagi warisan, ye mecut ini Abu Hurairah. Tao, bet warisan te tao. Bagian itu. Lembe to dengan bebagi Abu Hurairah mana? Itu leq masjid, kene lalo beberari dengan ini langsung. Berari tipaq masjid. Berari tipaq masjid dengan sile peken ini. Para dengan bagi warisan leq masjid. Itu berari ya. Atau ada Abu Hurairah jengolo leq peken ini. Dengan bagi warisan suruqne berari, Abu Hurairah maco leq peken. Setelah ini apa ngeno? حتى رجعوا. Sampai uleq dengan si bagi warisan leq masjid, masih Abu Hurairah leq peken. فقال لهم: ما لكم؟ فقالوا: يا أبا هريرة، قد أتينا المسجد فدخلنا فلم نر فيه شيئا يقسم. Abu Hurairah, kan je paran ndaraq dengan bagi warisan leq masjid. Kan ndaraq bebagi taq te leq masjid kan. Mbe itu dengan bagi warisan. Bingung dengan-dengan ini. Ndaraq bebagi leq masjid, pirang dajajaq dengan-dengan ini. Si Abu Hurairah, mana si dengan, base dengan delekaq, mana. Nggak ada orang yang bagi warisan di masjid. Apa ngeno Abu Hurairah? فقال لهم أبو هريرة: ما رأيتم في المسجد أحدا؟ Ditanya sama Abu Hurairah, "Eh, araq ke dengan beruq leq masjid?" Ngeno, "Ya, araq sekeq." قالوا: بلى. Araq. Nggih, ada. رأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام. Gitaq kami leq masjid no, ndaraq dengan bagi kepeng, ndaraq dengan bagi bangket, ndaraq dengan bagi mobil, bagi ndaraq. Laguq gitaq kami leq masjid dengan sembahyang sunat, dengan zikir, dengan baca Quran, dengan ngaji maraq ni. Apa ngeno Abu Hurairah? فقال لهم أبو هريرة: ويحكم، فذلك ميراث محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Base jamaq, tende ini. Base-base belok meq. Base toye ini. Bangaq meq. Eh, ino ye warisan baginda Nabi. Mbe, no, dengan girang ngaji baca Quran, warisan Nabi. Dengan girang sembahyang sunat, warisan Nabi. Dengan girang ngaji marene warisan Nabi ne dan si ngaji ne. Maka setiap dengan si ngaji kenyekanem bagi dait mau warisan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, kira-kira mbe lebih mulia, warisan inaq amaq ta atau warisan Nabi? Pasti warisan Nabi. Laguq ingat, siaran dengan ngaji no si tebahas ilmu, segeh teuleq te si ngaji no makin cinta amaq Allah. Uleq te ngaji makin kangen amaq baginda Rasul. Uleq te ngaji semakin demen ite tipaq batur. Uleq te ngaji sino saling sapa ite. Uleq te ngaji no semakin senyum ite tipaq batur. No dengan ngaji no. Selain ino jendeq ye ngaji no, dakaq mbe-mbe ko. No ngumbe-ngumbe joyongan sorbana. Ngundeq no, no. Kenapa? No aran ngaji dengan Bapak Ibu, ilmu bahasna. Ini ada bahas macam-macam. Wah, kenapa? Itu warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, maka sejatinya nambah ada itu ini. Jadi setiap te ngaji, setiap kali no te mauq warisan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semakin demen ite ngaji, semakin demen ite mauq warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semakin lueq te ngaji, berarti semakin lueq mauq te warisan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, kaya buka mun te sempat Bapak Ibu, dait te araqang waktu te, sempatang diriq te. Karena iyalah tandana amun te mele gitaq diriq te tekangen. Taoq mun te mele no ite ne kangenna siq Allah apa ndeq. Mele ngan tanaoq ya, amun te kanti girang izinang nite siq Allah Ta'ala gaweq pegoyan-pegoyan, si mbe pegoyan no demenangne siq Allah Ta'ala. Ino tanda Allah Ta'ala kangen ite. Aran kan ndaraq angen ngaji. Laguq tiba-tiba lah ngaji, tiba-tiba. Kenapa ndeqne sengaja dengan pengajian, ndeq ngaji tokol, ah, tanda Allah kangen ite. Araq dengan jaq nah, melet ngaji laguq ya araq-araq lonto pegoyan si lain ini. Wah, no tanda ndeq, ide ndeq de kangen Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ndeq kangen ide. Laguq kan ie de lueq kepeng dengan sing no modelne. Hati-hati, kepeng no bukan berarti Allah kangen, enggak. Ndeq niat tandene Allah Ta'ala kangen kepeng no. Seandaine Allah Ta'ala tandene paling kangen leq sopoq manusie, baginda Nabi paling sugihne. Laguq kan buktine Bapak Ibu, setagehne ninggal baginda Nabi, ndaraq warisanne kecuali baju besi yang itu pun digadai ke orang Yahudi. Ndaraq kepeng. Enggak itu, ndeq niat tanda Allah Ta'ala kangen. Makan syukur ite Bapak Ibu tiang, kelemne mauq ite kangen siq Allah Ta'ala. Mbe buktine, mauq ite hadir ngaji leq pengajian. Nih, bukti Allah Ta'ala ngangen ite. Maka tesempatang diriq te Bapak Ibu tiang. Kenapa? Orang yang sudah meninggal dunia dengan si nah mate no. Itu dijelasin sama para ulama. Seandaine dengan si wah mate no. Seandaine dengan si wah mate teizinang untuk bangkit malik leq dunie. Teizinang untuk idup mapole leq dunie. Dakaq naraq semendaq. Nah, dakaq naraq semendaq. Maka si nagin endeng ino basa para ulama, bangkitkan aku dalam keadaan leq dalem pengajian. Ino endeng dah. Seandaine naraq dengan wah mate. Laguq bangkitang siq Allah Ta'ala. Seandaine lo kan ndaraq. Ndaraq, ndeqne bau, mula mate, mate, pelotoh. Ini idup malik. Idup laguq malaikat kan, jari semeton tuli kubur. Nah, ndeqne mun kanti bu masih idup ngene. Ah, dia pengen dihidupin lagi. Tapi hidupnya, ndeqne tindoq leq kasurne si bagus, spring bedne si bagus, ndeq. Ndeqne gen uleq gitaq serinaqne si inges, ndeq. Laguq ne uleq, ne tebangkitang leq tempat dengan si ngaji. Kumbeqne Bapak Ibu, karena leq kubur no taoqne penggitan ngumbe pahale upaq dengan si girang lalo ngaji Bapak Ibu. Nah, maka kesempatan diri kita, Bapak Ibu. Nah, ini Abu Hurairah sebutan dengan sejarah Abu Hurairah, nah, Bapak Ibu, tiang. Abu Hurairah niki, Bapak Ibu, sahabat, salah satu sahabat si paling rapet kance baginda Nabi, deket kance baginda Nabi. Sahabat Abu Hurairah ni sahabat si paling lueq ngeriwayatang hadis dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tegehna wafat baginda Nabi, sahabat-sahabat si lain ndeq naraq siq semel. Siq ngumbe, segen ganti baginda Rasul duduk di kursi baginda Rasul menyampaikan hadis. Sai izinang siq sahabat si lain? Abu Hurairah ni izinang siq sahabat si lain. Artina Abu Hurairah ni sahabat si luar biasa. Lengan ye ne sebutangna baruq no. Dengan ngaji, dengan baca Quran, dengan sembahyang sunat, merek ni bicara masalah perkara agama. Itulah namanya warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu. Nah, Karena semendaq, tenang Bapak Ibu, semendaq, sabar sekediq dah. Nah, terus berikutnya Bapak Ibu, nah, ini penting nih. Warada anna dunya yu'tiha Allahu man yuhib wa man la yuhib, wa la yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Apa bahasa para ulama? Ini para ulama bahasa. Amun dunia, harta benda, jabatan, pokoknya sifatnya dunia, itu diberikan oleh Allah Ta'ala tipaq dengan si tedemenang, kance tipaq dengan si ndeq tedemenang siq Allah Ta'ala. Jadi kepeng benang, harta benda, jabatan si lueq diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang yang dicintai ataupun yang tidak dicintai. Kita ke, mun kita tetu ni. Coba bayangin Bapak Ibu, si paling sugih di dunia ni kan dengan non muslim. Dengan non muslim. Kira-kira menurut Bapak Ibu, mbe kangenan Allah Ta'ala, dengan muslim atau tipaq non muslim? Begitu, non muslim kan. Kan sembahyang Bapak Ibu, bekangen siq Allah Ta'ala. Tetapi kenapa dunia itu diberikan kepada mereka? Memang ngenuna Bapak Ibu. Jadi siaran dunia niki diberikan oleh Allah Ta'ala tipaq dengan si tedemenang, tipaq dengan si ndeq tedemenang. Diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang yang mencintai Allah, kepada orang yang tidak dicintai Allah. Nah, sadiqna siq Allah Ta'ala. Laguq, wala yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Tetapi tidak diberikan ilmu kecuali kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti dengan si sadiqna ilmu siq Allah Ta'ala no, dengan si tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ndeqne selapuq dengan bengna ilmune siq Allah Ta'ala. Berarti dengan si tebeng ilmu no, ya wah tandena Allah Ta'ala kangen tipaq dengan no. Maka Bapak Ibu, amun temele kita diri ta, kangenna kita siq Allah Ta'ala maraq si beruq. Begita, pira kali kira-kira de ngaji bilang jelo? Pira kali perlu ngaji? Kan de teduq sekali sulan. Kira-kira teketoan epe sekali sulan de mangan sanggup ida? Lah, ni tebayar. Sekali doang, sejelo doang, sang lima kali dengan enakan. Nah, maka tene jelasang setelah ini. Jadi, "Alaisal maridu idza muni'a syaraba wad dawaa yamut?" Qalu, "Bala." Qala, "Kadzalikal qalbu idza muni'al hikmata wal ilma thalathata ayyamin yamut." Pada itu tene nah. Dengan sakit no. Siaran dengan sakit. Mun ndeqna bau tama aiq, ndeqna bau tama makanan, ndeqna bau tama obat, selapuqne ndeqna bau. Kurang lebih karing telu jelo je jiun wah no. Mati wah no. Selapuqne ndeqna bau tama. Aiq ndeq bau tama. Makanan ndeq bau tama. Selapuqne bau tama. Maka bahasa para ulama, ngeno endah atenta. Nah, hati itu juga begitu. Kalau tidak diberikan hikmah, ndeq tau ilmu, telu jelo doang kosong dari ilmu, dari hikmah, dari pegoyan bagus, mati ati no. Apa aran mati ati no, Bapak Ibu? Siaran mati ati no. Nenasehatin, ndeq nenasehatin, pede doang due. Bahkan mun tebadaq, ie paling ceket. Entan no, ada ngoyan kapan kusie ngono-ngono ite. No, no, gara-gara sate, no. Hati-hati. Qaswatul qalb mun bahasa Arab. Nah, keras atine. Bahaya, bahaya. Oh, makanya Bapak Ibu, kan, syukur ite Bapak Ibu tiang, alhamdulillah. Pinaqan ite program araq toq tengisi lah. Apa aranne no, ya, ngebeng atente mangan. Ngebeng ati kita gizi, supaya apa? Kendeq awakte doang bekelor, maka hati kita juga kita kasih bekelor. Dengan apa? Dengan hadir majelis taklim. Maraq ni Bapak Ibu tiang. Ka, jari ne, jari motivasinte. Gen tedemen-demen lalo ngaji, Bapak Ibu. Sai-sai nyampeang pengajian, selamane bagus sampeangne, ambil. Si ilmune tebait. Nah, bait ilmune bagus, selamane bagus. Selamane kena sampeangne, bait, Bapak Ibu. Bahkan al-hikmatu dhalatul mu'min, ngenekan kata bahasa, siaran hikmah sino harta karun orang mukmin. Mbe-mbe lenganne sugul, yang penting itu kebaikan, terima. Laguq inget endah, tegitaq endah, sai gurune dengan si nyampeang, sai gurune dengan si nyampeang, terus. Mun gurune Syekh YouTube rahimahullah, ya, nah. Syekh YouTube rahimahullah. Syekh Google radhiyallahu anhu. No, no, ndaq teman-teman lalo. Citaq guru dengan si nyampeang, ndaq penting sino Bapak Ibu. Nah, supaya apa? Supaya jangan salah jalan ketika dengar fatwa-fatwa tentang agama niki, Bapak Ibu. Nah, hadanallah wa iyyakum ajma'in. Terima kasih banyak atas perhatian pelungguh. Mohon maaf atas kekhilafan dan kekurangan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa ilmu wa tamu ajal. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ya. Ya, sila, sila.